Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya ikiza ca sida bubicishije mu kigo kijejwe ibikorwa vyihuta vy'ubutabazi muri ubwo bushikiranganji bwaratunganije uruganda rw'imisi ibiri ku banditsi n'abamenyeshamakuru kugira ngo bahimirizwe ku bijanye n'ibiza bimwe bimwe na cane cane ikiza ca korera. Urwo ruganda rukaba rwabaye kuri uyu wa kane na gatanu amagenekerezo ya 2 na 3 Munyonyo umwaka 2023 mu gisagara ca Bujumbura. Muganga Liliana Nkengurutse arongoye ico kigo aratubwira impamvu bahisemwo abamenyesha makuru. Mu biza bigize imisi biduhanze, icya mbere kiza imbere muri ino minsi ni ikiza ca korera. Uriko urakora rero mugabo karahara mu ruganda ntibacura. Hariho ikintu kinini cyane cyane muri ibi bintu vyo kurwanya ibiza, ni icyerekeye guhanahana amakuru abantu kugira ngo bamenye bati turiko duhangana n'iki, icyo kintu turiko turahangana kimeze gute, candukira gute, twocikingira gute. Kumenya icyo kintu abantu kumenya yuko bari guhangana n'icyo kiza ni ikintu ngirakamaro cyane. Nicyo gituma rero tuvuga tuti karahara mu ruganda ntibacura, uruhara rwanyu ni ntangere cyane kugira ngo abantu bashobore kumenya ibyo bintu, icyo kintu kiriko kiraba n'ukuntu bocikingira. Rero ni nayo mpamvu twiyumviriye dufatikanije n'ishyirahamwe yitaho ibibondo UNICEF, bati barya abantu hariho byinshi twakoranye n'ibyo, mugabo turasubiye kwicara turakwiye gusubira kwicara hamwe tukavuga tuti none ga twokora gute, abantu twobaha inkuru iyihe. Twaragiye hamwe n'abadufasha turashyira hamwe turakora icyo twita ama message, sinzi mu kirundi ko nokivuga, ubutumwa. Kuko mwebwe murabizi kandi murabiturusha, iyo ubushikirije nabi uronka novuga uronka inyishu usanga iri ihushanye n'iyo wari witeze. Kubera iki? Kubera wabushikirije nabi. Akajambo kamwe ushobora kuwushikirije nabi karashobora gutuma ihangiro wari wihaye uronka l'effet contraire. Rero nico gituma rero twabatumye ko kugira tuti turabe mbega bigeze hehe, bimeze gute, twotanga inkuru imeze gute, hanyuma uruhara rwanyu ni uruhe. Ni kiza twari tumaze imyaka duhangana naco, mugabo kandi muri no mwaka spécialement ni kiza tuma kuva mu kwa mbere tuguma kila munsi tuguma duhangana naco, kuko kuva mu kwa mbere ico kiza ntikirigera gihagarara. Kirashobora kugabanuka muri aka karere k'ubuvuzi, ejo ukumva ngo kasuye mu kandi, mugabo ubu tuvuga tuti twokora iki kugira ngo tugituze burundu, kandi birashoboka. Mu gushoboka mugabo dutegerezwa gushyira ingufu hamwe, twebwe abajejwe amagara y'abantu, mwebwe abajejwe gutanga inkuru, twese ubushikiranganji bwose, abajejwe amazi, kugira ngo dushobore gutuza ico kiza burundu. Muri urwo ruganda abanditsi n'abamenyeshamakuru bakaba barakarihirijwe ubwenge ku biza bitandukanye, bagasaba ko ikibazo c'ubukene bw'amazi meza n'ubwiherero bwo kwitabariramwo buzimvye ababijejwe bokora uko bashoboye kose bakabitorera inyishu, kuko bigoye kurwanya korera ivyo bikiri intambanyi. Iradiyo televiziyo RTBB ni ryiza ry'Uburundi bwiza.